الحمد لله الذي خلق فسوى وجعل الأخلاق معيار الفضل والتقوى ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. الله تبارك وتعالى tumwebaza era tumutendereza n'emirembe amaiduvu, tumusaba ayise ebyengera n'emirembe eri nabbi waife Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ndala nabbi sallallahu alayhi wasallam yatukoba nga hadithi fa Abi Hurairah radhiyallahu anhu atukoba nti Omubaka sallallahu alayhi wasallam yakoba nti inna lillahi malaikatun, nti mazima Allah tabaraka wa taala ayina ebitonde bye mu bamalayika. Malayika edo yaltamisuna ahla dhikr, diri kunsi kuno ditambula nga dinoonya awali abantu aboogera ku Allah tabaraka wa taala, awali abantu abali kwegeresa ku Allah tabaraka wa taala, awali abantu abali kwegeresa ku busiraamu bwaife buno. Allah ayina di malayika edo mbitirivu kuba Allah tabaraka wa taala naide omuwendo gwado, diri kunsi kuno nga omulimo gwado kunoonya bali kwogera ku Allahu tabaraka wa taala. Nabbi yatukoba nti fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allaha tanadaw, bweditambula munsi muno dayagana abantu abali kwogera ku Allah tabaraka wa taala, bali muhalaka, bali kwidukanya ku Allah waabwe, bali kusoma ku Allah waabwe ku idiini lyabwe, tanadaw deyeta koba nti muhidde musembere wano waliwo abali kwogera ku Allah tabaraka wa taala, waliwo abali kwegeresa ku idiini lyabwe. Tanadaw halummu ila hajatikum qala, dona deyeta dabanga dikuŋŋanya mu kifo ekyo webali kwogera ku Allah tabaraka wa taala, dakuŋŋaaniraawo depanga paka ila samai dunya, paka ku igulu lisooka lyetulengera ku fenafena. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atuwaira yatukoba nti qala fayasaluhum rabbuhum, malayika edo bwe dukuŋŋaanira wali abantu abali kwogera ku Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala adibuuza, fayasaluhum rabbuhum, Allah tabaraka wa taala adibuuza, wahum a'lam minhum, Allah tekudibuuza lwakuba nti taidi kidikuŋŋaaniiza, ay Allah tabaraka wa taala adibuuza wahuwa a'lamu, Allah tabaraka wa taala adibuuza wahuwa a'lam minhum, yaire mazima gena abaidi ekintu aidi ensonga lwaki malayika edo dikozeeki dikuŋŋainaawo, yadibuuza Allah tabaraka wa taala ma yaqulu ibadi, abantu abo bemukuŋŋaaniire ku kunsi mwatuuka okwepanga ila samai dunya paka ku igulu nerisooka, ma yaqulu ibadi, bali kwogera bigambo ki ebituusiza imwe abantu imwe di malayika okwekuŋŋaanya okutuusa bwe mutuuse ku igulu nerisooka. Qalu, di malayika dino diiramu dakoba Allahu tabaraka wa taala, yaqulun yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhammidunaka wa yumajjidunaka, abantu abo Allah betukuŋŋaaniireku befenafena boli kubona nga boli kutubona mu kibinja tubakuŋŋaaniireku, abantu abo bali kukwogeraku, bali kutendereza, bali kususuuta, bali kusoma ku idiini yo, bali kusoma ku kwegeresa ku busiraamu bwabwe. Qala Allahu tabaraka wa taala adikoba di malayika dino, fayaqulu hal ra'awni, nti abantu abo abali kukundogeraku, abantu abali kunsusuuta, abantu abali kuntendereza, hal ra'awni, bali bamboineku mu bantu abo bonabona eriyo omuntu eyali amboineku. Qala, di malayika diramu Allah tabaraka wa taala damukoba, fayaqulun la wallahi ma ra'awka, nti mwabo abantu bonabona abali kutendereza Allah, abo abantu bonabona abali kwogera ku Allah tibakubonanga ku yaye n'olunaku n'olulala. Qala, Allah tabaraka wa taala adiramu yadibuuza yadikoba, fayaqulu wa kaifa law ra'awni, wobona abantu abo bantendereiza bati bandogera ku bati bakuŋŋaana mu masjidi yona mu masjidi daife wanete idinda neno mbusoga ne masjidi yona munsi yona fa kaifa law ra'awni, wobona bakuŋŋaanie bandogera ku batyo aye nga tibambonangaku, fa kaifa law ra'awni, bali baire batyanga Allah tabaraka wa taala nga bambonaku, bandi baire batya nga fena twabonaku Allah tabaraka wa taala. Allah nalibuuza di malayika bali ebisiisa batya, fa kaifa law ra'awni, qala
di malaika dimwira mudakoba nti law ra'awka, Allah singa abantu abo bali nga bakubonaku, kanu ashadda laka ibadatan, ate kabiri bandibairenga wallahi buli omu ate ayongera mwina amaani, balibaire banwevu ino, balibairenga ekigemagana ku Katonda waabwe bakyeyidumbira ino singa abantu abo bali nga bakubonaku. Kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan, era bandikutendereza ino, wa aktharu laka tasbihan, era balikwogeire ku ino singa abantu abo kituufu bakubonaku. Allah tabaraka wa taala ayongerayo Yakoba qala yaqulu, Allah tabaraka wa taala ababuuza fama yasalunani, abantu abo abakungaine abali kundogeraku aye nga tibambonangaku, fama yasalunani, kikye bansaba, kikye benda mbawe. Di malaika diramu Allahu tabaraka wa taala damukoba qala yasalunaka aljanna, Allah abo abantu abakungaine, Allah abantu abo abali kwogeraku abatakubonangaku aye bakutendereza bakwogeraku, Allah bakususuuta bakugulumiza, yasalunaka aljanna, Allah kyebakwenda ku kiri kirala, abantu abo bakwenda kwejana. Aye Allah abantu bakusaba ejana gye benda, Allah abantu abo jana gye bali kwenda ya Allah tabaraka wa taala. Qala Allah tabaraka wa taala iramu Yakoba yaqul wahal ra'awha, abantu abo ejana gye basaba ra'awha, amazima gene bali bagiboineku. Allah alikubuuza di malaika hal ra'awha, ejana abantu abo gye bansaba gye benda bali bagiboineku. Qala di malaika diramu Allah tabaraka wa taala nga dimukoba yaqulun la wallahi ya rabbi ma ra'awha, abantu abo mbutuufu ejana Allah tabaraka wa taala gye bali kusaba tibagibonangaku yaye n'olunaku n'olulala, aye wagibawaira kubuwaire mu Qur'ani. Allah jana ni Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagibasomesaaku, tibagibonangaku. Aye Allah jana yonka gye bakusaba aye tibagibonangaku. Qala Allah tabaraka wa taala iramu Yakoba yaqul fakaifa law annahum ra'awha, bantu abo bandibaire batya law annahum ra'awha, singa ejana nagibalagaku bagibonaku nga bakali kugisaba. Allah tabaraka wa taala abuuza di malaika qala, di malaika dimwiramu damukoba yaqulun law annahum ra'awha, singa mbutuufu abantu abo Allah wasooka wabalagaku jana bagibonaku, kanu ashadda alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'zam fiha raghbatan, bandibairenga abantu abo bajetanira ino okuba nga bagikusaba, babanga bakola ino okuba nga bajetanira, babanga abantu balafubana, babanga bazira mu kaseera nakawumula okutoolaku nga buli lunaku bongerera irala oba bongerera mu irala amaani okuba nga Allah tabaraka wa taala bakusaba ejana, bayongeramu amaani okuba nga bagikolerera, bayongeramu amaani okuba nga bakola buli kamu ako kebawulizaaku nti kano kakwingiza ejana. Abantu bandibairenga bakekemaku bakatamu nkola singa Allah tabaraka wa taala ejana wagibalagaku nga bakali kubanga baida ku nsi kuno. Qala Allah tabaraka wa taala yabuuza di malaika dino fabimma yatahawadhun, abantu abo kiki bali kwenda mbataase, kiki kye basaba mbataase, imwe abakungaine abali kubawuliza abantu abo ekibakunganiza we bakunganire wona wona kiki basaba mbataase. Qala di malaika dimwiramu damukoba yaquluna minan nar, ay Allah abantu abo basaba obataase ekintu kirala, bataase omuliro bonabona. Ay Allah bakusaba obenga obataase omuliro gwo ay Allah nabbi yagubasomesaaku wena wagubawaira mu Qur'ani nti ezira muntu yena yena ajja kubanga asobola okubanga agugumira, wabona guno ogw'okunsi tibasobola agugumira kitasi ate omuliro gwo Allah tabaraka wa taala s'abantu abo bakungaine naye bakwewe bonabona bakusaba obenga Allah tabaraka wa taala obakingiriza omuliro. Qala Allah tabaraka wa taala akoba ajakoba yaqul abuuza di malaika wahal ra'awha, omuliro ogwo gwe benda mbataase gwe basaba abandi batoneza n'amaziga nga benda Allah mbataase omuliro ogwo bali bagubwineku. Qala
di malaika dimwiramu damukoba. Yaqulun la wallahi ma ra'awha, Allah abantu abo tibabonanga ku muliro. Ai Allah omuliro tibagubonangaku. Ai basoma ku musome. Ai Allah wayogera mu Qur'ani ng'obawayira ku muliro nti omuliro ogwo ezira mwanadamu yenna asobola kubanga agugumiikiriza. Ate omwanadamu Allah bw'onaabanga Allah ng'amwokiikya ajja kumwiriza baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Allah ajja kubanga amwiriza omubiri gwe gwabayirenga nagwo yabanga amutuusaako ebibonerezo ebyo eby'omuliro ogwo. Ai Allah omuliro gwe beewaza gwe bali kusaba, gwe bakusaba abantu abo Allah obataasa omuliro tibagubonangaku. Yaqulun la wallahi ma ra'awha qala yaqulun di malaika dimwiramu dakoba Allah tabaraka wa ta'ala law annahum ra'awha, singa omuliro ogwo abantu bano bagubonaku Allah tabaraka wa ta'ala ng'okaali kubata ku nsi kuno, kanu ashadda minha firaran, bandibairenga babitiriza okuba nga bagulumuka nga buli kantu konakona kobategeeza nti Allah kana akantu bw'okakola kakutuusa mu muliro, bandibairenga nga balumukira irala ebintu ebifaana bityo. Kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafa, era bandibairenga bagutiira irala. Singa Allah tabaraka wa ta'ala abantu abo babona ku muliro, bandibaire bagulumukira irala, bandibaire nga bagutiira irala, bandibaire nga tibagwesembereza. Yayina okubanga bakola ki? Yayina okubanga bawuliza akantu konakona nti kano Allah tabaraka wa ta'ala yakwogeraku nti kabi yakatukyingiriza, bandibaire nga tibakeetanira nga balumukira irala, tibakeeriranisa n'abo abantu abakola ebyo ebibatwala mu muliro nga tibabeeriranya. Lwaki? Singa abantu abo Allah tabaraka wa ta'ala wabalaga ku muliro nga bakaali kubanga bahita ku nsi kuno. Qala fayaqul, Allah tabaraka wa ta'ala amala okubuuza di malaika ebibuuzo ebyo yadikoba. Fayaqul, Allah tabaraka wa ta'ala yadikoba, fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mpakakasa malaika ino abakuŋŋaine kwabo abantu abali kundidukira abali kundogeraku nga bansaba okubanga mbawejana, bansaba okubanga mbataasa omuliro. Ushhidukum, mbakakasa anni qad ghafartu lahum, nti abantu abo bonabona mbasoniiwe, nti abantu abo bonabona mbasoniiwe, mbakakasa nti abantu abo bonabona mbasoniiwe. Bana Allah tabaraka wa ta'ala ngatwenda okubanga okutyama obutyame ewali abantu aboogera ku Allah tabaraka wa ta'ala dakiika ibiri dakiika ndala, okubanga otya mu masjidi wawuliriza kwaba bali kusomesa ku bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala, bona ekirabo Allah tabaraka wa ta'ala kyakuwa waira yatubanga akakasa di malaika. Allah tabaraka wa ta'ala nga atukakasa mu hadithi ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mu bigambo bye yakoba nti ushhidukum, mbakakasa abantu abo abakuŋŋaanye abali kundogeraku abali okubanga beidukanya ku idiini yaabwe. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mbakakasa nti abantu abo mbasoniiwe. Ekigambo ekyo kyonka okubanga kiva ewa Allah tabaraka wa ta'ala nga mwene nakyogera eri abantu abamwogeraku kumwogeraku bwogere kubaawo nga tuli kumusomaku kweyegereza ku idiini yaife. Ekyo kyonka okubanga Allahu tabaraka wa ta'ala yogera n'akanwa ke ng'awayanira malaika ng'atuwayira nti abantu abo Allah tabaraka wa ta'ala abatusoniiwe, ezira kirabo kisinga ekyo. So banange tubitirize ino okubanga twenigira okubanga tuba ewali ku bantu abali kwogera ku Allah tabaraka wa ta'ala, kuba okwogera ku Allah tabaraka wa ta'ala okwo Allah tabaraka wa ta'ala mwene yeewaako obujulizi okuba nti abatusoniiwe. Yabyamaliza hadithi ng'akoba qala yaqulu malakun min almalaika, di malaika eddi badikuŋŋaine dikoba nti Allah bonabona tobasoniwa, mulimu omuntu fihim fulan, mulimu omuntu ali mu masjidi omwo, mulimu omuntu atyama we bali kukwogerera ku Allah tabaraka wa ta'ala laysa minhum, omuntu oyo tali mubo, aidye bwide, omuntu oyo atyame obutyame alina gwali kulinda mwaba oba ali kulinda ali kusomesa oba alina gwali kulinda ali kusoma. Ai Allah tomusoniwa oyo tali ku bantu abo. Allah tabaraka wa ta'ala airamu yakoba qala Allah akoba nti humul julasa,
la yashqa bihim jalisuhum, nti abo abantu bona bona mbasoniwe. Lwaki? Kuba nabo abantu omuntu bw'oba otyaime nabo tofuna buzibu bwona bwona. So hadithi eno twegamu ki? Twegamu okuba nga tubitiriza ino okuba nga tutyama awali abantu abali kwejjukira Allah tabaraka wa taala. Iwe ne bw'onaaba nga toli mu mboozi yaabwe, ne bw'onaaba nga ogiire mu masjidi bali kusomesa aye nga toli kuwuliriza kusomesa kule, wena Allahu tabaraka wa taala akusonyiwiramu abo abatyaime mu kifo ekifaanana kityo. Lwaki? humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, nabo abantu bw'oba otyaime nabo nga bali kwogera ku Allah tabaraka wa taala, tovaawo ng'okoze loosi, wena Allahu tabaraka wa taala akutamu bale baba nga akoze ki? Baba nga asoniwe. Saba Allahu tabaraka wa taala atugase n'ebigambo ebyo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayhi. Wassalamu alaykum.